Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini kita ada di Kakak Tong atau Mas Tong atau Mas Imam Tongkat. Rumahnya di dekat Mie Ayam Jakarta. Tuh. Kita lewat samping. Ini dia si cantik Jenny. Halo, ini adalah konten kreator di dalam berantakan ya sendiri kita nggak usah. Jangan, justru itu. Oh, enggak apa-apa, kita lihat. Ya? Yang besar. Loh, ada pintunya. Oh, kita review kuncinya, guys. Oh, pintu apa jendela? Baru ke sini. Iya tuh. Bisa lo buka ini. Iya. Wah, ya kuncinya almarhum. Kita besarin, guys. Tuh. Wang, tuh dia bubuk itu. Innalillahi. Nah, ini Kegedean, berantakan loh. Nah, udah ini dia besar jadinya kecil. Iya kucingnya. Halo teman, ini namanya Jerry. Namanya Jerry. Nah ini buatannya sendiri, produk sendiri nih. Wih, ada es batu enggak ini? Ada es batu enggak? Ada. Oh ini dikasih ini merah-merah itu. Oh iya, sabar ya. Bolak-balik berapa kali? 2 kali. Apa? 3 kali. Coba nih Kita loh. ke sini. Oh 2 kali nih. 2 kali nih ketemu. Almarhum itu kubur di mana? Ini salepku. Untuk jangan Den. Sudah dikasih itu. Kasih itu jangan. Oh sudah. Soalnya Mama Cici bilang kalau pakai salep takutnya dia Jilat-jilat. sempat kemakan habis makan terus dia jilat-jilat gitu loh Jen. Tapi kalau ini aman kok. Apa? Dia dari dokter itu. Meskipun amal itu Mbak Cici itu ya belum. Oke. Kalau nggak mau ya nggak Ini mau tuh sabu. Jen. Sampurnya terang. Iya Padang kok. Lihat itu. Barang-barangnya. Orang baru. Apa itu? Enggak ada lemari. Ini jemuran di sini. Sakjane enggak usah kayak ngono lho. Apa itu? Ngono los lho. Iya mbok kok ngono barang. Bukan jendela dulu. Lah iya. Bukan jendela. Oh iya sih Los maksudnya lho. kita juga. Itu cincang. Cincang kan? Ini cincang. Enggak itu es batu aku. Rasa aneh-aneh. Apa itu? Wih. Wih, banyak sekali ada semangka itu. Semangka tapi Ada semangka, ada jeruk. pas lebaran. Wih, Terlalu lebar loh 0,5. apanya? Enggak main. Ya bang gini tuh tambah tenang videonya. Biar di situ, Bu. Anget. Si urip deh. Bukan yang satu yang Duduk ambil itu loh, Duk. Jajannya itu aja. Dia mereview kucing. Ya Allah, ada di sini juga. Ini namanya siapa? ini Tom. Dia ambil. Tom. Wah, Tom Kalau yang itu Jerry. Tomnya harusnya tikus. Jadi itu ambil es krim Duduk. Jangan dilempar. Itu es krim di bawah kuning itu. Kenapa? Yang ini bawah. Puding. Ah, iya Duk, ambil Duk. Nah, Puding itu mangga. papa. Enggak seneng mangan kondene. Enggak jeli. Enggak mau. Itu bapaknya itu. Sudah nih. Udah mau. Apa lagi? Nah. Oh jeruk itu. Jeruk itu Mama Cici yang suka. Nih. Ah. Nah, Nah, kayak ini. ini. Oh, ini manis ini. Oh, dari Pak Haris. Oh, Pak Haris. Pasti manis. Manis dong berarti. Iyalah kalau kurang manis ya lihat Jenit aja. Ya. Kata kemarin kan gitu sih. Apa? Lihat bapaknya asem. Kasih orang ini tadi. Apa? Ente. Ini loh saya di tetangga situ. Kasih. Iya enak iki sagu iki. Ya, ada. Tadi di sana tidak mau main. Ida tuh maunya sendiri. Kalau ada teman banyak dia sendiri. Sini Ndek. Berantakan loh. Mana? Itu.
Ya di video semua. Oh alah. Jenit. Lah terus enggak diatur dulu toh. Iya, Sek. Ayo concong Mas Imam yang ngono. Ada itu. Ya ini. Nah, anak wedok itu ya gitu. Sudah biar tuh nduk rapopo nduk. Terus kadung. Kamu ini sayang kucing Iya, sekali. seneng, dia seneng. Makanya kalungnya itu semua itu kan gelang kucing kabeh. Nah, sini yang ngomong pintar. Hah? Itu yang ngomong. Iki madem diri kayak gini. Yo ke sini. Kayaknya ke ibu kayaknya. Ya ora toh. Oh. Ya ini kasih pinjam itu loh. Kau punya itu. Oh iya. Mana ya? Tadi berhenti. Kok sih tutup ya Mas Imam naik cerna. Saya lewat itu. Dari Jaya. Oh. Es batunya Di mana ya, Ayah? Jangan di situ. Gelas paling Nanti Mbak. enggak habis, Mbak. Gelas Mbak. Segelas Mbak. Iya apa? Ini. Apa? Wah, sampean. Oh. Punya bapaknya juga. Di mana ya? Aku selalu lupa. Apa Apa tuh? itu, Dok? Tripod. Waduh. Oh, tripod. Gimana? Kasih susu. Ayo. Bangun buat ini. Bangun Bangun buat kotnya lu enggak tahu. udah lama enggak ke sini. Buat Iya, dari udah lama. Desember, Januari, Februari, Maret. Saya di Mbak Cepat kok. di Mbak Lita itu. 1 bulan. Oh, pas di Jawa berarti kita di Jawa. 1 bulan selesai. Air putih nang di Mbak Anu Mbak Nia. Adanya dingin. Iya enggak apa-apa Ida. Ini. Oh. Kayak gelas. Cilik aja. Cilik aja. Gelas aja, Dok. Sedotannya Sedotannya rada habis. rada rempong ya guys. Iya. Sudah dibelikan Oh, makan iya. kucing, Ini. belum sempat makan. Itu memang buat anaknya. Anak-anak yang kecil. Oh, Itu kan Sedotannya habis, Ida. padahal kemarin tuh. Nanggung ini wae. Rena enggak ada? Sisa satu. Iya. kucingnya Oke. metong. Ini. Kucingnya Tapi itu dicopot itu nih berarti. Iya. Sabar ya, guys. Itu sudah panjang-panjang. Tadi yang Dipencet ikan dari tadi. Ada yang pecah dari tadi toh. Mboten nek mriki dalamnya pundi? Kulo Jalan Timur, sampean pun bangun temeri 5 tahun. Itu kulit Mesti buaya. ngerti mahkota buaya. Kulit buaya. Kudu ngerti. Yuru. Mahkota buaya. Wong ancer-ancere. Ancer-ancere wong Jin, Jalan kok Timur. buka itu, Nak? Wong online rata-rata Mas mau antar bubur, Mas mau antar bedak, mau wis kabeh. Oh, sing gawe kulit-kulit boyo iki sampean. Buka pintunya. Jualan dompet. Nek kula sing tak pijeti anu boyo iki Daniel Buaya kan. Ane bulit. Nah, adikan pembalap kan. Anake. Anaknya. Anaknya yang balap. anaknya Anaknya kan jenenge Reno Ardani ya. Nah, Iya. terus Sama. Bapaknya kan ilang. Iya, Oh, Pak. kalau saya bapaknya tak ilang, buset tak ganti sing nom Daniel. Bapaknya kan ilang golek mbok nom to kuwi. Amit ini ora wis buka mati ini. wis oleh kok. bapaknya rekam Ini rekaman itu jangan. kadung Tapi kan mboten muni elek, tapi kan kenyataan. Bapaknya posisinya hilang di Jawa tuh niki. Mungkin mboten hilang. Kenapa nih? Sama cewek lain. juga mente Ah iya. Ada mente. Ada itu. Tadi saya ini. Coba gitu. Asmane sinten kan sebenarnya? Kalau Yudi Idul. terkenalnya di Merauke. kurang tenaga itu Pak sampe Hai, ngejet guys. Buruk, lemes. Arahinnya ke sana. Cek to. Ojo ngomong kurang tenaga aku diplenet piang-piang. Mboten tenan kan ndelok posisine sarap-sarape itu. Nah iki nek suku cadange. Nah, ora ono. Nek rusak ora enak. Tukokne Surabaya ora enak. Nek dompet suku cadangnya akeh. Pancingne boyo dadi nek. Sampean asmane. Dani, Nah, Dani. Dani Bianto. Dani Bianto. Percaya nang mboten. Tak jenenge simku kabeh. Sing ini simkuan niki komandan iki. KTP barang termasuk orang dalam mau Merauke. Dia panggil Pak Haji. Bandara aman. Pak Haji. Pak Haji Pagi. iya tuh Pak Haji kemarin umroh deh Dia Oke cari, to. Pak. Ini juga sudah. Mulai iki ya. Pak Haji kemarin umroh Iki Ini lesa. sudah semua umroh. Jamaah. Paji. Pak Haji kecil Tinggal saya belum. Ya Aduh, semoga mungkin kita anak ngarep jam ada rezekinya kawan Itu ora loh. bakal malah bayi. Itu yang nggak disangka pun bisa berangkat. Contohnya Mas Imam. Nggak Mau jam ada kapan? sangka
Sore. Oh, sore. Bisa Pahit. berangkat. Nggak bisa makan minum saya. Oh. Panggilannya Mas Dani. Oke. Lah pawone pertama keren Ini, apa Mbak. iki? Orang ngerti ujuk-ujuk ngono. Nggih gawa ngene loro. Mboten damel muntir. Ngoten. Tapi nek nyepet duit mboten to. Iya. Kan TV. Aman, bro. Nek duit kancel mbok boleh urut tak jajal. Aman berarti ya. Bene Iya. ono Iya. ngono lho. Aman. Duit tipis boleh, dadi nek kancel urung jajal, nek ono bene ya tak coba ngono. Ora kroso lorone. Udah tutup. Dari tadi banyak orang. Rame dari kemarin, Mbak. Jomone Temanggung. Temanggung. Tahun pinten mriki? 81. Teran 81. Berarti njen ngomi. 82. Kelahiran tahun pinten? 81, Teran 82. Nek kelahiran iku? Pun manggung. Berarti ngomi ya. Kok iso? Sampai tahun pira? Wah lha kula wis anu kepala 46 79 apa 80. Nah, terane pun di lokasi. Salor tunggal. Oh, sana. Jadi di sini, ya. Enak dingin loh sini. Mati. Anu. Apa? Beresani sumure medete toya Pak Bibi banyak biru. Dhisik Berarti metete. salor 2. Main iki kan ngubung-ngubung. Bar niki Pak Bibi kan rada rame tumbas tanah niku. Tanah teng salor. Nggih. Sing napa pelepasan pertama sing duwe Mbah Joko, sing ngedol bapake, pelepasan kedua Pak Bibi sing ngedol anake kaki kaise rame iki. Jadi 5 hektar kok. Udah sama. Ini bapaknya mah batuk tapi minum madu sing itu terbabe. Masih mandu tahunan. Apal kalau dia sudah batuk tuh. Nanti paling sembuh. Dia dikasih obat kan enggak sembuh, enggak Iya, sembuh. Pak. Itu udah tahu. Jadi Ya Pak Ji. Ana nggo obat ya montrone konco tinggi to. Tombo teko lorone ya Allah mencolot ngono lho. Aja glenggang-glenggeng. Nang nggo obat gawe sloki aja gawe sendok. Jangan. Ndak mari niku guyu. Nah iki apa jenenge? Teman kulitku jualan kucing 3 juta. oh itu anggoran. Cuma jualan hidungnya mukanya pesek. Oh Persia. Kemarin kasih mandi ada 8 kucing. Lele kucing itu bagus sekali mati. Mbak Siti punya kucing 1 beranak. Ayo bikin TikTok ayo. Bukan makan apa ya? Atau memang sakit kan? Nah, apa sareng jangan kom banyu anget kom. Ayo minum ini. Masih ngarep sare zaman kom banyu anget baru sama gerak-geraknya turu. Kene lho Mas, tidak dipencet kene sih loro banget. Aku sing mencet kayak loro banget. Kan dinding ya. Itu sampean mari ora sandal kompanyo anget. Kalau untuk tidur ya. Dan yang begitu loro langsung anu dipasrahin tukang pijat. Kula napa bloke bulan iki apik niku maksudnya. Bulan? Aku masrahno bojoku sih. Tapi nek anu kangkang bloke buran-buran rada kasar. Pak Jiko ya tak omongi ra percaya. Ngene. Jelek. Udah kasar. Sini, Mungkin dang cepet mari. duduk sini. Uang Pintar. Mbak taruh di kresek, Besok mulai jualan itu apa? di Belum. apa? Di ini. Iki mau ceritane kula kan milih. Ya, Milih apa? milih sih putih yang cocok. Jenengan iki kan. Aku lah sampun. Iki kan iki senengane si coklat-coklat pokoke. Nah, spread. Yang Iki garam aja saja. makannya. Buat apa toh Mas? Ya Mas jangan. Tidak usah Ini. makan itu saja biar tidak batu. Itu Apa kalau- itu? Makan garam. sedikit Langsung. saja. Sedikit saja jangan banyak. Penting ada. Cepat Ini susah lebih mentara. pure. Lihat anaknya. Sudah banyak sekali. Belum selesai. Lagi. Lagi nak. Isin deh kalian lagi. Iya, Delok Bu. isin.
Ibu itu sih. Kamu pura-pura aja. Ya, nggak Mek, mau. sama biasa-biasanya kayak uang. Duduk. Goyang dulu, Nak. Biak. Goyang dulu sama kakak. Kaget tahu. Kena. Saiki aku naik kene sungkan, malah ra iso ngerokok. Ya rokokan. Ojo, Niku. Maksudnya 1, 2, 3, 4 ini suaranya kan enggak merokok. Ayo sini. Misalnya Nanti bisa dibawa menerima rokok. Mas Abeng, tapi 1, 2, 3, 4 berarti kalah antuk kalah suara. Berarti nek kalah suara. Ida, baru kita main kucing, kita kasih makan bang. Ya, ya, duduk sini, Ditak dulu. duduk dulu, sini. Malu tuh dilihat mamanya, makanya pura-pura nggak lihat. Itu tidak lihat, duduk sini biar tidak dilihat, sini duduk sini biar tidak dilihat. Iya makanya sini dulu. Paling duduk jauh sini. ndi kan? Sampean. Iya makanya duduk sini. Maksudnya Dulane riyoyonan paling adem. Makanya duduk lo sini. kasih toh. Lu kasih jam. Mangga 40. Wah, golekane kok DPR nih. Angel sampai CCTV ndak kene-kene nih. Ora cethuk. Rewene ora cethuk. Mambengi apa kapan aku yo rene ora. Mungkin mboten nanten. Ora cethuk sore ya. Kalau mriki juga kok. Pokok Nek DPR lagi. nek Fatihah bebek enggak numpuk. Nanti Yasin nih ayat kursi mak teko. Nah, Iya, iya. nek di Fatihah sampai waladolin. Sampai iya kah. Iya, Pak. Tapi tahun ini kira nabrak kucing. Tahun kepungkur kan iso lucu. Rong tahun. Rong tahun Minum. kepungkur. Ora habis itu nabrak minum. kucing tapi nabrak liane wis apa lah. Nah orang kok keseret apa. Ulo kan WA. Kita Kang main jajane kucing, cek main akeh kucing. cek rene karo nggo curigen tak wae minyak 20 kilo. Tak parani renek tutupan yang lampu 1. Lampu 1 bae Kucingnya nabrak ikut, kucingnya kucing. ikut. Sini, Baru duduk sini. SMS kula genten. Duduk sini. Iya, Ya, kan? aduh. Kang aku bijetono, aku bar nabrak kucing, enggak minyakku entek minyak gas tak kono. Nurut. Sesuk-esuk tak parani. Kucing kawin tak tabrak nang dalan. Lihat situ, lihat itu, lihat itu. Ngerti sendiri. Matine nang ndi? Dikasih sama itu. Paling anak opo ngajet tangan. Anak mengaji. Kalau keracunan Nduk cepat goyang. insya Allah Belum masa itu. Goyang dulu. berbusa kan kalau keracunan. Jajannya banyak. Ayo sama bawah. Dia kalau ini kalau dilihat di YouTube stres. Karena Cepat, cepat. pasangannya hilang. 1, 2, Anu 3. bisa sih mati. Yaudah itu lihat. Edoke hilang sing belang telon kae. Ilang. Mati. Enggak tahu di mana. Terus saiki karek piro kucingmu? Di sini Karek iya. dua yang anaknya belang telon. Oh ya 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 to. Kan ngaru-arui. Orang-orang. Ini kucingnya ikut, kucingnya ikut, kucingnya ikut, kucingnya ikut, kucingnya ikut. Anak mengaji kasih kue. Tindak Ini lihat, pilih lihat. ngono teh apa mana? Kue aku udah kasih. Kamu bikin sendiri yang itu. Dikasih Tidak, juga. orang anak mengaji kasih. Ini mau kemana lagi? Berapa Mau berapa? pulang. Enggak Dikasih sanggup. berapa sih? Sama film. Dikasih satu berapa sih? Enggak ya? Wis mijet Anak ngomong toples piro. dikasih. Kawan. Satu berapa sih? Kawan oh ya. Iya, tanganku kaku. Salam. Santai aja. Anak mengaji lampu 1. Kalian anu membatasi. Ini toplesnya sampai beli apa dikasih? Iki jaluk blurep udah mati baru. Enggak tahu berapa harganya begini. Itu dibikin. Hah? Dibikin kan. Toplesnya Toplesnya nggak tahu. Toplesnya di toko dulu di toko 2 berapa ya ini? Lali tuh. Berapa murah kok, Mbak? Di toko 2 murah. enam kok. Itu kan dulu tuh 100 sini. kira kan nyampe kayaknya. Berapa? Beli 2 toh. Saat iya satu lingkar itu yang di atas tutup biru. 4. Iya isi 4. Ini 3 isi 3. Oh. Oh ya kayak itu Kak. Iya, Tarik. 2 anak. Oh iya tapi ini yang 5 gitu loh Mbak. Oh iya. Anak 2. Janet ini baru modal ya toh Janet Yoi. di rumah tidak modal. Betul. Ada gitu toples. Anak mengaji kasih. Anak murid mengaji. Bagi apa sisinya beda. Itu sebagai ucapan tanda terima kasih telah membuat anak-anak pintar gitu. Kalau kita yang kasih pintar Tuhan lah. Ini kita cuma barengi saja. Ini berarti kucingmu tidak Enak yang ini. Jawa teh. Anu, Padahal ini sama toh. Enggak. Iya, enggak. Beda. Sampai ini beli yang ini. Yang ini Tadi, apa? Hah? Yang pink.
Nggak tahu. Coba, Bro. Anak adik ya. Bodoh iki lho kan. Nah, itu anaknya sedikit. Dek nembak aku foto ngarepku aku. Nek SP Songo. Iya nih Kalau Bang. ini langganan Aku minyak nama tanah dia tak kasih. foto mae dek nek nggonku Petran Budi. Kalau yang itu langganan sampah. Apa sama kakak? Mana ikan? Gue ke lokasi tadi. Ikan mana Saya ikan? ketemu. Lah ya udah ada ikan kok. Mana kata Janet punya ikan? Nggak punya. Nah iya udah. Kae yang derek nek kono. Nggih. Derek. Makan, Mbak. Anu, Gus Wasip. Ini isinya keju. Sanes Gus Wasit. Mbah Wasip. Abah mau. Abah mawon. Abah kali ya. Kalau Pak Bahkan Ade purun urus. biasa ngoten. Biasa pernah mijet apa kok dulu? Aku tahu. Tahu mungkin. Pernah miji 1 kali. Oke. China Jawa tuh Pak. Ada. Oh, Terus sudah pulang. bareng pulang. Barusan Bareng waktunya bareng. barusan Lumayan, dari Masya Allah. jalan Cantik. Jampir ya? Tapi aku seneng mijet-mijet bilang seneng. Kan Apa? teman-teman perokok. Jadi aku ingin kabeh seneng tapi alhamdulillah nek pas koncone sing dhek yo anu sepur. Jadi dia sebelum pindah itu kan? bisa Kadang nanti. Iya nek orang rokok piye iso, tapi kan yo Oh iya tak bisa. mulai langsung Pak motor. Apa itu Bapak Ona? Aku baru Kacang lihat. itu. Coba pagi. Aku sendiri baru lihat. Ini ngapain jadi sorotan kayak? Gua tak dhisik yo. Ini dukunnya. Hah? Dalam langsung balik Tak undur tak mantuk riyen maksudnya. matur suwun. Iya mlebu kene. Mulane. Oh, aku bayaran aku Ya, utang kok minyak. gampang nengko tak Iya maksudnya aku kan bayar utang minyak duwe golek utang. ono tak info. Dadi suni rekening dalan gampang. Kan duwe rekening. Gampang kan mau rekening belajar apa saiki brimo mbok menawa iso mencelat 100.000 kan ya kan ini kan. iki angel ram jaluki Oh, mboten rekening kiris kali. Nah, ini susu Wow. nih to. Mana sih? tak berket gambare macan limbat Ini pulang piye to ditaruh situ. Banyak satu orang. aja Ya udah 2. Istrinya. Istrinya. besok nyamahku ya Iya insyaallah gampang. Janji, Iya. jajal. Dengan Amin. Iki mah orang. karena kene wong sibuk tuh aman ngerti tuh. Aman golek aku gak ketemu. Ini mari rodone akeh sampean Nah, jadi iya. golek kamu angel banget Nah, itu. kurudoku mek loro dom papat telu bareng matur nuwun Nggih, barakallah matur suwun. Punten nih. matur mbah nun parang nggih Nggih. Cetane Gusti Allah sing bales ya Nggih, kami. Awas sendal keliru. Bapak nah. Ya engko mek Kanan atau siji. kiri? Dono. Ah, Nah ini. Nah buat Bapak Ona. Oke. Monggo monggo. oh ampun. Kecil sekali. Tadi Mbak saya mau kesini kok enggak ada. Tadi ke arah sana. Base. Oh iya. Jangan sampai kemana itu Jan? Ini lho Dan kan. sampai ke saya lagi. Mbak Ma. Oh, Mbak oh. Ma ada posting Apa itu? jalane. Posting jalane. 2 kali ke rumah nggak ketemu aku. Kalian ketiga ini keempat ini. Saya juga jalan. Duplek neng omah. Teh Mbak Cici. Iya. Sudah. Aku minum itu tadi dua Fanta. Air putih ini. Ingin minum ya wis minum. Mau. Jangan gini. Marah Bapak. Kami tuh minum teh pucuk terus. Satu hari minum itu aja. Satu hari sudah. Ini juga Minum itu air putih aja Pak. Aku apa minum. Nanti kalau sudah terlanjur minum air putih nggak doyan. dia ini dulu mau minum itu perlu kami minum terus saya kasih sambal salutannya sampai sekarang enggak mau. Terbuka ya sekarang ternyata. Kan manisnya itu Kan kalau begini rasanya. Iya. Kita paling Yes. Dia minum susu. Yang saya itu. Nanti kalau Nyayang suka apa tuh? no Teh, begini. otak, ya kucuk. Air putih sampai nggak doyan. Ya. iya. Mama melarang orang. Sekarang sudah boleh. Dia ini kecil begini jadi salutannya itu. Ini saya kasih. Oh, ya, sampai tambahnya. begini. Oh, saya tanya aja. Iya, salutannya saya kasih begini jadi kak. Nah, pedis. Sampai sekarang enggak mau pedis itu, padahal manis. Ternyata. Tapi emang aku kayak sekarang kalau lihat kayak nggak tertarik gitu loh. Tau nggak? Kayak enak duluan. Iya sekarang. Nah, pedis. Tak kasih ini Mbak Aladin Mbak. Mama Ais bilang kasih Aladin aja. Aku tak kasih kering.
Hida, ini coklat Hida. Mbak Siti tuh jualan tapi nggak tahu pulang. Buka telepon itu. Aku kesana lagi setengah malam. Warungnya. Alamak sudah Saya komen Mbak Mah, tetap semangat dan semangat. Ikut Walau jalan jalan seperti itu, Jalannya tunggu masuk rumahnya. tanggal mainnya. Jalan akan Maksudnya jalan bagus. penuh air. Anjay. Lama itu jelek jalan masuk. Jadi Bapak Una belum kemana? Sudah yang belum itu ya. Langsung. Kak Budi sudah. Budi Mbak dulu. Seri sudah 2 kali kesana tidak ada orang, tidak usah masuk. Malah Malam. Iya Mama. Mbak Anu kita mampir tuh tidak ada orang. Berarti dijedat aja tuh, Dan. Ini video cuma ini aja tuh. Yang Dan penting kita kan sudah kesana. dan videonya ya ini sudah. Terima kasih sudah menonton vlog kita hari ini. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe. Bye bye teman-teman. Ida yang main ini. Satu kata, yang penting makan. Kata. Jadi kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini. Hmm. Yang penting makan.